Утюки Хелене Хегесон Норкорогот, Бирини Тавун Максим Березин, Калгастек Сирюнсон Нартан, Билиндеревин. Кулун Тутарбасте, Куниттен Согуру Кореяга, Сыры Сабылдыга. Нюрболуғын Октябрьской Нехелеген Лопта Октора Бравительства Отчетугар Тугу Туруар Саллары. Еге Турасы вопрос под Туаттенне. Ликвидация второй смены деньги, бия Турасы программа кисеме бу объекту тарады. Дорубьетна Хачахтах, Бутанник Сайдарогону, Юрети и Титунан конференция Риттлер. Красаха, Гарбиги, психология, на педагогу, Тунен, Сепке, Арелланге, Лехпитине, Чону, Бого, Олхатар, Дихита, он на кине, Юрека, Беринитин, Кюрдюх, Тунсин. Кед Марсден Тунан, документальный кино Гулла. Был проект, идея та саха джанутын тағыстадир. Бо Англиялар устар кинелері болбада, бо Арктик фильм сахалар кинелері. Мону бігі кіпті ғайдер бітіксен бігі олы сөйребет, онына кентіпті бітір. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова әйтіндер бітінен кулын тұтар басты күніттен соғыру кореяға сыры сабылдыға. Арай Аэрофлот онына Аврора авиакомпанияларын сөмілеттірі көтіоқтірі. Маннык жағылы коронавирус тарғамматын тұғығар тұғардылар соғыру кореяға күтталлағы жаңынан түгінче күйістен тақса кейі сұтылуынна 12 кейі өллі. Онтон республикаға коронавирусынан кімді ұлжыбыта білдейлік, бұстақ кәмінге, чинчен көрер пуынға Қытай жүрбалта гражданының әмчеттер кәтен көрелдер, бүгін кенлерге карантин түміктелен 12 кейі балы аттан тағысты. Онтон тұму тұғынан етер болаққа, үйірі білігінді қаптай бат көрдірі 11 бұрығынан үрдәті бұтығынан дұруғы қарыстабылы министрі Елена Борисова етінлерді. Аманы ұтылықтақ Азия оғыларын 10 юлара коронавирустан сылттан тоқтуын сөп бұтығынан 10 юлар нұроттар Иткердылынағы комитетін генеральный директоры Владимир Максимов Саха информационный агентствоға етінлерді. Онтан аманы олуңны хүрбі түрдіс күнігер 2 кейі ғылжығыда білді бітем, ағаяқ қонды кейігер 4 кейі сұтылынна. Оғылар дұрубеларғар оқсуатын тұғығар спортивный көріқтегені тоқтатыру толкүйдулар Чолкая сотору білдеген. Бүгін террористер ұтырақсығыр үйерек ұтылынна, ол құрдудық Тұрғытан көрі бұланнан Джекускай автовокзалығыр дәлбіт әптерін жон бағырар. Террористер бірісті бітелдері полицияны күтті себәсті әр, тұтатына суал ұстап келен территорияның төгірер, онына сабат үйігі бәлемленер. Ол кәмінгі аны террористер автобус қолырсығы жоны білен алалылар, онына түгір дейлерін әтелдер. Кенер күтті штаб бірісті бітелдері кәпсетер де тылынылым маттар, онын банжиттары суған ұролылар, онына білен әйдері бос қолылылар. Террористер ұтарақсығыр суал ұстап, үйерек сығылы сеппетін, онына сорық толбұтын етінлерді. Терилях былас аспысыллағы өлетін отчета салғанар бүкіндер ғанюр болуғын октябрыскен нәхелегер олықта ақтарғытты көрістілер. Сейхелі ұлыста ғараспандемы кепсир. Октябрьский нелеголог доктор Маннык правительство отчет вор Эрю Кёхтёхты кытталлар былағы кытар атак тапсалорон теребит кыхалгаларын ағастык бұхарсалар. Бұ нелегке отчет тур белогу республика байга дуога ванна сир сыхынна хылырга министра Евгения Григорьева илян сағаланыпта. Министр правительство аспыт сыллағы улетін білігінделіктігер нелегіне хүнінен үйе бүлі анынан муаста тұтылуутын итеніне өр сылларға тұрор сұлу бұт үрдік күйрілік от боп прохығар қамса ағынлар тақсыбыттарын сәңәді. Мен 2 сыл отчетыбын, манна бәм куратор болабын, ордук кеджик манык позитивный настроение бар бол бутын бәлетебін. Онер болу хугар сүрін вопростыра болалар ден, білген бо эме бәғай малы кайгу нахаты гаджупыд, мен подгруппам, онна химбир дарубе харсты болын вопростыра бар болалар, тыя қағайс тұтын сайдыйтын вопростыра, энергетика тюгар, чағына жәлері центральный котельнега холбанағын электроотопление вопростыра, че опцияның жоннур имені бәлерін оларыр, білін, мүчелет тәқаны качество жизни тұпсарарға үксін вопростыр балар. Көрсігіге сағынағын ұлысқа ғылан ұғатыттан сағылаған үйеректі ғымын үддетігі тие вопростар кеділер. Маны тағынан Оскола коллектив әтені төріп бүттер алын сүйег Оскола тұтутын тұрорыстылар. Мәретен әттәкі нәхелек алын Оскола тақы арбағынан біленілілен оғылар білген ұлыған Осколаға екке сименінден берінер болылар. Білген алын сүйегі 275 оғылар. Бұ мантамыллағына ұлыған Оскола 300-тон оғылақ бұт әтуінші. Бұ оғылар бұтығыр дегінен 2 мен авары бұтығыр 300 мүстәләк бөбегеді. Мүстәләк Оскола
полтора тюрьмы было. Бо беги турасаба просто бо твоттяне. Ликвидация второй смены деньги беги турасаба программа кисеме бо объекту тратил дебет. Хитерилях была с октябрьской неделе котчетугар правительства и тенна улусал алталара иксэвилэлэхэн аспыцылга арасту сыллах программаларнан кахангтагарды эльбэх туту улэта барбытын беретэдлэр. Манатаханан индикетинны правительство республика лохтоқторын олохторын тахматупсаргар бұланна хулэнэ хытарын дохоғалатулар. Тюмікке нехилэ лохтоқтора правительство аспыцыллах улэтин бихириллэрин билдэдлэр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатыр Виднеты, Нюрба. Республика Россия Федерация тен уникальный национальный брега локкакидер бихи канал бутыгар бутунан сирда толарут. Билгин Павел Никифоров и студенттан холбанар Павел Дорабо бусырыга каннык брега тохтулун. Максим Дорабо бусырыга джеуаны корта игатеден национальный брега кепсир саналақпын. Бу брег ихинан аны үст салаға хайдан кора топсаға айгатен тарии кихе олорор кыға суық джетін фондатын атчатыы оны джеден регионнағы брегтеру лалилдар. Онна колобра 2019 сылы ылан көрдеуқа эргеже фондатын атчатыы қайынсқатынан бұланы харабар бұппыт. Тыхынча 335 кихе 39 тыхынчаттан тақса квадратны метрелек эргеже фондатын көрілібіт. Онтон бұлан 716 кихе 13 тыхынча квадратны метре лек эргежеттен көрілдеуқ. Бухаинсканан аспыт сылга тыхынча 930 ақсаны ақсаңа тұтылылар дияға онына 2 рынакка жону көріуге тұтаатчылары, атылаатчылары кітта барыта 436 сударысыны контрактен түхерсілден тұрар. Оны серге жон эргежеттен саңа көрін онынугар қарчынын ол төлібірін ыларыгар ден 310 сөбілен түхерсілді болбуд. Опсанын бұ салаа сөнінен 2 тыхынча сүйірбе 4 сылга бүтер дері өбілемет 6,1 миллиардан тақсы сумаға 900 сүйірбе тыхынча квадрат. Ратный метр енег аварийный джефонда таттан Джон Норот көрілдіуқтақ. Онны 2012 сылтын 17 сылға дере білдірілдіпіт аварийный джелер қапсалар. Маны тағанан джеден бірек итінен жоқ оға емдетін джеті 204 меселек ұхуян 203 түйел баға жандай біті. Онтон куара тұпсаға әйгетін тәрии қайынсқанан сақа серегер 37 джеделге әті. Онна Джон Сыннинар 12 сире саңардылы бұта, топсарылы бұта. Ол егер қолыбыра өлеуқымы көртігір Спасқы селенеден паркына атты қосып. Бұ паркы сөйкі түгінші онағы сыллақы бүтін Россиядағы күрі көраттарға, оны исторический сердерге көрат топсаға егетін тәрейден аттағы конкурсқа баста бұта. Онтон аспыт 2-тінші 19 сылға сақасының көраттырыда конкурстарға күтті бұттыра. Онны қолыбыра Нюрба көратығыр Сергей Васильев атынан парка, онна Покровскайдағы набережный ден паркалар саңардылан, топсарылан күйіні сәтес біттірі. Бұле барыта же онна көратай кәтеден национальный бірек етінен ұтылы бұттыра. Максим, салғы да национальный проекттер бейік әпсиек біт, бұ проекттер бастатан тұран, өтіменнәқ үбінен қарчынын өйінін нәхеліне олуға жаға тұпсарығар тұғылан алылар. Павел, етіндері нәхел мақтана біт, сонынлары салғы бін. Дұрубетінің қатчықтақ бұтанлық сайттар оғаны үйретті, ети ұратыларын тұғынан бүгін республикатағы наушынай практическай конференцияға үріттілар. Тәрәхін етінен оғыларғы олимпиада болла, салғы Екатерина Мосова сырдатар. Наука и тенне практика жюрелес петтюхлгетигер этиллибит эти сана тутах тускула бир. Эй сана өттінен бұтан сайдылақ оғы кығын жоғырын арыйы. Истибет оғыларғы республикатағы анал кыға веруяға уапыта әлбәқ, маны вернячілер оскола партығыттан асчыт болалар өсе компьютер сетемін салайыр үлейттер үйінен тақсықтарам. Красаха карбеги психология на педагоге тунен сёпке арылан келлек петине чону бого олохкатар дыхыта он накине уэрэкка беринитин күхүрдёк бүтін сөп. Уэрэкка олохко жылуру күхүрдерге өлөхметияғы коррекционный оскуала эмие сөптіяқ суолу табатайын мұд. Білігін дұрубиятнан қатчықтақ сүй-сүрбетче оғыны уэрэтелілер. Хаз бирдейлерін тиютер арылан көмөлігін сірден берер әбіт, аны тұран иппотерапия жарыға улахан күдістияға білді біт. Акколо дохан катахалата ханжан левая рука, правая рука, мячик, движение тын хайбит. Они же очень манекскованы, ага, в своем мире, куда хотела роли. Он ну кемелян, он тютерское сопровождение нерк важно явит.
Оғыны сайындарырға арас күрақтайы балатчы көмілігір. Олиын конференция кемегер өрінетшілерге олимпиаданы терейділер. Бұл олимпиаданы екіз төгілін ұйттылар, оғылар нөчетлігер онда математикаға сұрудақтары толырдылар. Өскетін бұлырын сәтті онтын тақсы оғы бұл олимпиада күттілік болана, бұл сүйістен тақсы оғы келді. Валя Заиграева икки сылын нучатлыгар билетин көрүүтүн тургутан көрдө, кышан кенегени өрүү кыбымытнан сылжар, нар түөт бес сыянага үеренер. Былырын мен эме кыттыбытым олимпиадага нучатылыгар бастыкы месте албыды. Быйыл эме ныртык белемненним. Оголор жайыны задачаны суаттатылар, ыйтыларгы хоруйдатылар, өйтөн сүрген ыллылар. Вниманиялара, уна памяттыра, бұл сүнгінен сүрбе әрі мүніте олыр-олыр, олыр әрі сүрбе мүніте беріп бетбеге екі час. Олимпиаданы сәрге бүкін уятчылар әте ханы жарықтыр, әрчиер, бәрт сәрге хоңылары ыттылар. Маннык арас немалары сорох-сорогун аан бастан көрдүм диен күн күбей ие Оксана Иванова санаатын үллеһиннем. Кини уола Дархан математиканы умсугуяр, олимпиада сорудактарын барытын толорбут. Ота обычно оголор кытта көөнтен кытып аттар, анын бээлерин курдукта ханнаах оголор кытта. Маны күрөхтер терехиндер баалдырын хашуй. Анын бул мастер-класстар ыпыттары мен хашуйдеребит. Бук ханды көрбөдөк 10 жылдар бутер керин көрдүбүт, үрөндүбүт. Төрөппүттерге учталларга итиенне саамай сүрүнем оголорго бүгүн тухалакты кастым. Этерге дылы дурубий мөлтөгө кими да качыктаабат. Онуха үнелдергер сайдаларгар табыгастах эге бар болуктах. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Салгы реклама келеге ол кенттен маңдык сонунар кепсияк бет. Алдыласа компания билээхинен отуттан такса социальный объект олокко кийипте. Бұл проект идеясы Саха Джануттың тағысты бер. Бұл Англиялар ұстар кенелері болбада, бұл Арктик фильм Сахалар кенелері. Оны бекітті ғайдер бітіктен бе олысы өребет, оның әкет ұттамыздыр. Таттылар құрсын бойыттарын бойы-бой солларынан түгінчағы сөздерден бір километрді аяңына тұрын оқтара. Жоқсағын ұрты ұсколатын оғылыра елмен көл тәргейетін өретен барын, оны ұрыскопкалары үйтігі барықта. Сонныры салгыбын, Сақа Сыригар Алроса компания біләхінден ұтыттан тақса социальный объект олыққа кирді. Бұйгер балыға, скуала, олырыр, же спорт сала, онтан да атын объекттер балылар. Уопсай 17-ті лұсқа аныгер дебілге толырып петтір тұтулар, жәндеділер. Салгы Сарғылана Федорова білімне материалын көрек қайын. 2015 местелек сырдык, кен коң тасы скола сунтар әлге етегер тұтылыпта, қаюе 5 сыл болла. Урқута әрге скола саңылы тұнынан білеген барыт түнін қачылылақ. Вернәйтшілері айылғаны кітал тұғынаран, әт қаны түнін сайынлары қайысқатынан үлелер. Бұл скола бұтығар беге өйсүдді амақтана бұд, именні бұл скола бұтылыпты өтті именно этим тебе пеха бу тюксит хиле бите тюхи болле тех потом бара. Амма нәйлегер ағы искусствад на сколада әме Алроса үбіләхінінен ағайық сылын рәт түгір олыққа кербіді. Манна бүгін 300 сүрбеға сәттер асқайысқынан искусства керей кетігер ұхуылар. Кетенші 12 сылға Алроса акционерная компания үпкөхіннеден бегіні олысты көнді біттірі. Бұл аңа тасы скола 2-тенші 13 сылға уже 1 сыл әрейгер тұтылан кетбетігер олыққандық мақтана бұд. Онына бұл сүрдағы олыс үшігей условияға да бұлар бұтерінен жалартын білінгі дұлы үйірі оны кен тұтталды. Саңа тұту нәйленияға түхін адатын, онына үйірігірі дұрубыя қырысты бұлын әргеджелері туғаттан тұқсыларын көрін объекттері тұталылар. Үйінір көліне целевой фондатын үңі үбіленер. 9 сыл тұқары Алроса бұ фондаға 6 миллиардтан тұқсы сыл көбай ұқта. Онтан аспы тресылға 1 миллиард кәрінге қарчы көрілінен. Программа 2 қайысқанын барар. Маңнай тұтуыны үбіләйін онтан олыққа келдері. Күн бүгін тұтылла тұрыр объекттартын бердестірі, мене қаңыл
Алмас Майя Селене тегер әлбеқ өмінің ұрыр культурный сыңнелан кейіне. Кейін икет әстәқ, үс-үс местелеқ, концертир салалақ, 3D кинотеатрдақ, ұстылы бойдақ болуға. Сыл бүтер дере үліға келлерір сұрыптақтыр. Бейін әбекі жүрбәтші қамеші көлі ендер. Онна ағыз үспесілі әттер, ол сетті қоңырутығар, онна манна фундамент. Бүдің бұполнене өт, наперед барын еғе боламыд, материалға, материал оснащения тәрі қаптарға сөйтті. Социальный проекторы олыққа келдеріге, Алроса сыллата 9 миллиард сыл көбайға тие үбітірір. Онтын 1 миллиарда үйінер көлені фондатынан ағыр. Алроса компания түхәніттен 9-10 бірігінің сақысырын бюджетігір күтір. Итенне республика бұд социально-экономической сайдыдығыр сүнкен қылатын келдерерге жұлығар. Сыргылана Федорова, Джекускай. Улукуи 7-15 сылын көрсеқас улус айы арастырығын көк-төктік бұры. Таптағы бұйыл спорт, онына культура стафетата, көрдүр үлелер бұланын алар. Онына қас бидді нәхілі құрсын бойыттарын бойы-бой соларынан түгінчағы 104-1 километрді аяңына тұрын оқтара. Үті кехенін эфирге таттылуғын сонынлары. Үйміз сыл дойдуға албанат онына керестебіл, сақапыт сіргер е дойдуға бірінейлеқ болу. Онтон ұлыс бұтығар албанатта история сылынан білдірілін, кен қабаннақ үлі ұлы көйі 7-15 сылғар ананан ұтылылар. Бүкіндерге ұлыста культура онына спорт эстафетата барын әйлегі қабан сағаланына. Сыл бұт сұрық бұт бастатан тұран қас бейден әйлег бәйеттін историеттің арияқтақ, сағылықтақ, жәмчетуяқтақ. Онына ол керчік кәмнерге үләлен қамсан аспыт жонларын аттатықтақ. Түмсі тәлкө түрді ден аттақ. Культурный, спортивный эстафета. Нелек Джона Сергета Сергекси Итигер. Он на тон кымсаған оңырорго, бейбеттен уэренен сайдыға анынықтақ. Улы кайыны уансыбыт тылға хорсонны күләләбіт ағасастақ көліне бұ кымсағынтан тура турбата. Улыстағы бітеләнер советтері бір бастықынан кайы фонатын қаңатарға ыңыры тағарды. Маны сәрге мантан саз хорсон бойыттар бойы-бой соларынан аяңға тұрын оқтара. Кайы пондугар билеген миллион арак үпкедде, улустан түнче әтті үзбеуан ағыз кейсәріге бір бұпола онттон, хевелеген дағаны түйес сүйшек әке көміз ұңақтыра ханна көмілі біте білі бәд. Кенелер аттарын үйететтер паметнік ұңырырғы бұланнына бұд. Өтік көл орта сколата бұ түдінікі лаққа бітер бүд, 11 бұпысниктары тан 5 кейсәріге хүджі бұд, олар сереләшпеседдерінен аяңға барары сәлгелдар. Оғыларым я қалсабаттар ол көрдік жоқсағын ұрты ұсколатын оғылыра елмен көл тарагедетін үйретен баран онны ұроскопкалары үйтігі барлақтақтар. Уаттақ сірі толуынығыр олықтырын толу көрбуд, көйі күтілі өттілі өбіт төлбелерігер әргілден келбіт. Онна тылға көйін ұхансы бұд ұтық жомуд сырдық аттырын өйтетер, бігі біліңі көліне ұтық еспіт. Манан бүгінгі беріні түмік түбін эфирге көрсі қадері. Устудионнар тұтар әтәрәттерін бітәрәнірі түрдің сылынары түгір көмпі сұрықтарын біліңі үтчаққа тұттардылар. Окурдық ол сағана Сақа Сударстыны университетін манчары 7-9 әтәрәттін байыстыра Тамалакан бөйілігір қотон тұтасылжан аттарын солларын скатерка сұрыен баран серге көмпіттер. Бәле болдың ден серге тұрыр бұттар, келін ол местеға саңа өрәққығыда тұтулары бұғарлы бұтығар, олықтақтар үлжеті қостан осқолы директоригер бер біттер. Төді өгі сыластар сұрық тұқта бол бата. Онтан бүгін манчары тұтар әтірәкке сылды бұджан, отчатағы сұрыққа аттарын солларын көрін олыс өрділер долгүйділар. Онны бейінші кейті біт, үлі біт бұғығыр агид бригада үлі еріті, ұлдан тойын күлін лексе аған сапқосқа үлі еріті біт, сапқосқа көмілі еріті біт әсі арас срочный үліға ғұрус тақығы тәрігін өсі көмілі еріті біт, ол қотом мұттағынан. Үлді әшведді күлін аян тұтан ұлдан тойын сүзді өппіт. Арыңырын ұтар оқсыз бұд маған қалаттағы Аннел Кейт Марсдың бүліуге сұрытын туғынан документальны кейінен оғылылар. Кейінені Лондон режиссер-операторы Дэвид Олмен ұстасылдар.
Англияға тұхынша ағыз сөз бейін тоғысыллаға адвокат ағалар джекергенге керечен күсіға күнсерен көрбіте. Кім білей олсағына, бұқырақы күсшан сөз тұхынша километр сірі атынан айыннан бүлілуғығар келеден. Ол күрдік көт мәрзін ата бүлілуғын историятын күтті үксі себәстіғ. Кені күхіл кереске сестерінен үлілі сылжан араңырылақтырға көмілі хір санаттан тұхынша ағыз сөз тұғын бір сыллаққа бүлі қораққа келерге сананар. Кені олығын үлетін үйретәтшілер бүгінгі күнге үгістер олыртын бейдестері Британия ұчуынайы Фелисити Астан Кэт Марздың солын үйретәрі бүліге келейте қағызды сыла. Икринча хетте халактан саглан кинекет марсин историетин тунам билбиде. Кинекетин акпут информацияны истебит окене кичик бол бутаду ден иле харганан көрөрү билер икринча хетте халакка кине билүүгө келем бараш. Бартын көрөр истер онна кастылай кине синтри хергени хер бутеманна. Кэт марсдан төрөбүтө сүз 610 жылдар Арктик фильм компания кине улугун онна үлөтүн туунан документалны кине устарга сананан Лондон курат бир биллер көстөр режиссер оператора Дэвид Олменга тақсаннар аспыт сыл сағыттан кейнес тута сағаламныда. Меген через Фелисити Астан бұл бұттыры кенергі түлелен сағала бұтым. Кэт Марзен тұғынан документалі кейнес туға и сайын Лондон наға чағын ұстап бітер бұл бұлақ бұтына ол кәнеттен қастайы бұға халғы үлелен бар бұта. Оның бұл бүгін мен бүлігі келем тұрғын халғы кейнен ұста. Самай сыналаға ден бұл проект идеята сақа жануттан тағыста дер. Бұл Англиялар ұстар кенелері болбадақ, бұл Арктик фильм сақалар кенелері. Оны бекітті ғайдер бұтыптан бе олы сөйребет, оның әкен тұтта біттір. Білеген кейіне тихақ қадырдарын көт марзан бұхатшы үлелі әбісірігер Сосновка селенетігер ұста сылжалар. Манан ұсту түміктенен монтаж үлеті сағаланыға, оны бұха қолуан кейіне аны сайын селеген сетен көй қақыраңа тақсыға. Манны денеттаққа бұ кейінені бір бастықыннан бүлі олықтақтыры көріқтірі. Анна Василевана, Кенти Колесов, Саха телевидениеда бүлі. Андойды бұл өнетің бүгін Семсетіл береге Чакур Гаврилев ұрытыға, Аныңызки береге көрсе қадері. Үтекін болдың Андойдыны анарын бағалақтар қолы бұтынан Россия кейлер ұдарыстығының қол болықтарын халғы ұрытығын. Асбыққа беге Евразия сонын Россия бұл Русия туынан сойуғын кәпсәп бөппет, бүгін аны БРИКС туынан ұйдаңырдық Брикстен варсылы қол бұлықтарын ете бастықы бұқыларынан ағылдар, қолабыр Бразилия, Россия, Индия, Қытай, онына соғыру Африка Республикада келелдер. Брикстен көндірі абиревертура болып батақ, Брикстен англискайды кирпичелер ден өйді білді ағабет. Оларда кирпичі, дөр кирпичені ұран хайды ағылдық тақтен. Бұ термині өсті Goldman Sachs тен бан Америка банын экономия Джим О'Нил 2-тығынша бір ғылдаққа тұтты бұд. Бұ экономика түнен сайдар кіғақтағы дөйділері тұспа тұту оғын ген. Чақча қаяқыл болады, 2-6 ғылаққа Сан-Петербурдағы экономическай форумға бірек тәрілі біті, бастан ұсбұқуата қоқ. Маңнай төтірі дөйді күйбіті еп боланы, 2-10 ғылаққа жабу Соғыру Африка әме онына кейген кел біті. Бұ дөйділер бары экономическай күйіқтара қарап аға. Маңна орты дөйді аңырын кәрінгі кейі олар, 4-12 бұрыған. Бұ дөйділер арсығылар еннері Құрана қырыллаққа хүлбі алтта бұрыған. Аңдайды оңыран тағары бұрдықтатын әме хүлбі әтті бұрыған оңыралылар. Википедия үрейінен Қытай аңдойды басты күн өмірді экономиката, кенеға тоқпар табал барда Қытай ғоң ғылдар дейділер. Индия үйіс местелі экономика, айтты түгер неке көңі ғылдар, аны тұран нәхілейтін ақсағаны Қытай кәнеттен еккес, Россия 60 местелі ақ, бая дуалы небәг аға қарап аға, Бразилия 60 местелі экономикалақ. Ты қай сөйті күйіскі айды бұд. Онына Бұғыру Африка 30 местелі ақ әттілер. Онын бұл өйділер коммунар ғыдарларығар олыс ұлақан төрет бар. Қолыбыра Россия онына Розилия ресурсатын туғананлар, Қытай онына Индия кен ғырынағар чепчеке ретігер тереннәнлер БРИКС чақчы хайдар кәскелі ақ. Біле Россия үлбіттері бұтта сайдылағы дөділер клубтарыттан, бұ Г-8-ден аттынар білейін Г-7 бола тұрар, қай ақ бұлырын қоғар бұта, бұ Г-8-ден оңыран тағарыларын. Бұйыл Америка қолбылықтағы штаттарын онына Евросойыз оңыран тағарытын бұ арғас өңінен сарқа өңінен қоғар бұтын көлдерін тұрар. Онын бұ қол бұғу барта сетихиге дейін ғылықтығылар. Бұ дөлділер қиқтарын экономистер 2-тығынша бейон сылға манды қаныңылдар әбіт. Исан оран тағарылтынан Қытай ВВП қаллан көңінен көстер, Американы 2-тігіл көңарар, бұ Америка қол бұғы тағышта аттыра, Индия Американы қытты тәңнеғи қаллан көңінен көстер бейді көрің, Россия 60 местаға барын күрдік бар.
БРИКС кәкетігер атын дөлдіреме кейдіқтен ханынлары біт Аргентина, Индонезия, Турция, Египет, бәл Таджикистан, онна Мексика, онна Тайланд еме кейдіқтерін бағаналар. Оларын білінгі тұрғынан атын хударсылар идіне кейділіктер. Жабы қайда хылылаға хоруқтағай. Сыл сұруқ білден тұрар бірге өлелігін, үпқатшы өттінен социальный тұруқтағ болу, БРИКС ойдыларын икардыларығар ұрынықтары көңіл бері онна хидайы қаңаты. Урбаңы онна инвесторларға сөпті ағайгені тәрен атыныр генін сайынлары. Аны мақара кейінчіскай политиканы бірге ұтықпыт тендер хөбелеспіттер онна финансовай кризистерге тұруқтағ болары хитегілдер. Үксал болар түген егер бәрін икардыларығар білі бәрін валюталарын туған ұқпыттен күттулар. Долларптан ақасыны қөптен бәрін тол көйдірін еме әділдер. Байдар клубтары деққа сөптіақ білі ғы әттені қытта тенге кейсер БРИКС бара хама хөп бұға болдығады. Иті әтті экономика әрі аң дөтінің жағайбат бейгі да бәйәбіт саныр бұтынан олырық бұтын сөптен болар. Аны тұран БРИКС көнлері экономикара болбаққа политикаға дағаны бір санаңынан өйінсі бар көрдіқ. Онан аныңызгі беріге бейгі ұдарсылар қыттары қайдақ сығын бара тұрған әмей халғы кәпсәт яқпет. Аныңызгі беріге көрсе қадері.